Control a cuminsa ya for di momento cu nos a saca e klapchinan fin di aña cu a pasa y durante tur e dianan di benta nos a haci diferente controlnan na diferente lugar. Por bisa mayoria di nan tabata cumpli bon cu reglanan, nan tabata conoci cu esakinan tambe ta hendenan cu pa hopi tempo bende. Locual ta e punto di bentanan si nos mester bisa a baha un tiki di locual cu e permisonan cu a wordo pidi. Segun mi tabata bou 40 lugar cu a wordo habri pa bende. Pero por lo general mester bisa cu el a bay bon. E benta awe debe habri e opslag atrobe pa cuminsa ricibi e klapchinan cu sobra. Esey lo por wordo entrega te cu dia 7 di januari e klapchinan por wòrdu entregá. Despues di dia 7 klapchinan ku wòrdu hañá riba kaya ta ta wòrdu tumá den beslag i e chèns ku e personanan aki no ta haña permiso mas tin konsekuensianan pa nan. Loke a sobra mester bisa tin algun lugá bèrdat a sobra algun non kantidat grandi. Pero si a sobra si. No, probablemente e prijs semper ta hunga un rol y berdad e aña aki e prijsnan tabata poco mas halto cu normal y tambe e cuestion di pagara sigur tambe ta hunga un rol. Hopi hende ta busca e pagara prome y nan ta busca e assortment, flower bed etc. Cosnan pa mucha pa pa tira hunto cu e pagara y esey ta locual tambe ta hunga un rol cu si bo no haya pagara e interes pa cumpra otro klapchinan ta menos tambe. Robin, a sali mas o menos un sinku container di 40 pia pa reparticion. Bo ta expect un container mas a bin of menos cu mitad? Si, no, e ta menos cu un container sigur. Den e dos dianan ku ta bai keda pa risibí esakinan nos ta bai wak kuantu pero mi no ta kere ku ta bai pasa un container si. Kisas por ta mitá container mi ta kalkulá di lokual e reakshon ku nos a haña kaba. Rubin, pa lokual ku ta trata e petishon di e containernan ku no a yega Aruba, Rubin, esakinan ta bai bin ainda e luna aki? Tin un fecha mas o menos ki dia nan lo yega Aruba? Si, no, no tin un fecha ainda. Mientras tanto tin algun di e importadornan tin ku bai hasi un permiso di nobo. Esnan ku a usa e permiso aki pa buska for di Merka, si nan lo tin ku bai hasi un permiso, haña un permiso di nobo pa importá lokual ku nan tin pendiente na China. No tin fecha ainda, mi ta kere si mi a komprondé ku nan ta bai buska tur manera pa trese esakinan mas trempan posibel durante e aña pa sigurá ku esakinan ta bai yega na tempu. Mientras tanto e klapchinan ya ta pagá kaba, nan ta nan ta einan, dus ta solamente mester ship nan pa Aruba ora aki.